Bhâkal dâteng tadâ' odzur, kita bisa kopi darat. Kaator standby, è bingkèngèpon Raden Bagus ngèrèng kaator polè. Darwin, Bang Amal. Ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong untuk Mas Darwin sè bâdâ neng Cèn-Lècèn sareng sadhâjâ keluarga, utamanya Aper sareng Bunda. Moga-moga sadhâjâna dalam kondisi sehat walafiat. Kalangkong absennya, ngèrèng kaator standby di belakang Mas Darwin. Kaator polè, masih ada 4 menit. Pinggiran Kota Bogor. Mustami sareng Mustamiah, mator sakalangkong, Bang Amal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, dâ' ka sè mewakili operator RPU 360 sè bâdâ neng Sentol, malar moga terus memancarkan 371 iki. Mator sakalangkong dâ' ka operator èpon, ngèrèng kaator standby di belakang operator RPU 360, kaator. Bung Tomo mewakili masyarakat Grinih Daleman. Assalamualaikum, Joker ikutan standby. Beserta masyarakat Grinih Daleman. Sakalangkong Bung Tomo, selamat mengikuti Kauliah 371. Semoga bermanfaat dan barokah. Ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Bung Tomo, pasèra ka'dinto, Bapak? Waalaikumsalam, operator. Nuril Desa, èngghi Mas Nuril, bagus, diterima, dan ghulâ neng è Tambukok. Salam untuk semua keluarga, mudah-mudahan sehat walafiat. Mator sakalangkong untuk Bang Nuril, ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Bang Nuril, kaator polè, masih ada sisa waktu tinggal 3 menit. Assalamualaikum. Lènteng, Bang Amar. Tèng-ghâlètèngan. Padâ, Bang, stabil, Bang Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong untuk Bang Mustami dan Mbak Mustamiah, pinggiran Bogor, ghi saporana karena selalu benturan dengan rekan-rekan yang lain. Mator sakalangkong Bang Mustami, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Mas Mustami, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mang Stabil bersama keluarga sè ada, sè bâdâ neng Topote. Mator sakalangkong. Salam untuk semuanya, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Bang Stabil, kaator polè, masih ada sisa waktu 2 menit. Assalamualaikum, Bang Amar, namanya Ferry di Larangan bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Santri, sè bâdâ neng è, bânnè, anu, apa itu? Mator sakalangkong, gabungnya, salam untuk semua keluarga, ngèrèng kaator standby. Di belakang Bang Santri, sempat kedabling, ghellâ' ngèrèng ngator ngolang polè. Assalamualaikum, selamat pagi, asareng Virgo. Lanjut standby. Ferry Larangan, Bang Amar. Waalaikum al-barokah. Ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong, ngèrèng untuk Mas Virgo ya, sè bâdâ neng è Tèlem Karai. Salam dâ' sadhâjâ keluarga, mator sakalangkong gabungèpon, ngèrèng kaator standby. Juga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè bâdâ neng è Lu'-Gulu' Lao'. Mator sakalangkong gabungnya, ngèrèng kaator standby. Di belakang Al-Barokah, ngèrèng kaator polè. Assalamualaikum, dengan Mas Burhan. Gabungan. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Abi, sè bâdâ neng è dimma ro? Sè bâdâ neng è Sogian, ya. Mator sakalangkong, Mas Abi. Salam untuk semua keluarga. Mudah-mudahan malem Rebbhu sè bhâkal dâteng tidak ada uzur. Dimohon untuk hadir. Tepatnya neng è Compo' Dân Ghulâ. Dâ' bârâ' dâri lapangan Dua Labu. Mator sakalangkong, Mas Abi. Ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Mas Abi, ghellâ' bânnya' rekan benturan kayaknya. Burhan di Gending. Pak Habil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Habir sè bâdâ neng è Bârâghung, perbatasan Penanggungan, mator sakalangkong, Pak Habir. Salam dâ' ka sadhâjâ keluarga, malar moghâ sadhâjâna tetep sehat wal afiat. Saka'dinto para pendengar pencinta Qauliyah 371, absensi pagi ampon lastarè. Molaè ghellâ' diawali sareng Mas Arjun, sè bâdâ neng è Moncè', ghi. Mohon maaf jika ada rekan-rekan yang tidak sempat kami respon karena keterbatasan perangkat yang kami gunakan dan juga kebetulan benturan dengan rekan-rekan yang lain. Insya Allah kita bisa absensi pagi besok pada kegiatan, waktu, dan gelombang yang sama. Saya operator Amar, mohon maaf jika ada khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, imamil muwahhidin, wa qudwatis salikin, wa syafi'il mudhnibin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asbahna wa asbahal mulku lillah, wa amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabahi wa khairal masa'i wa khairal qada'i wa khairal qadar. Wa na'udzubika min syarris sabahi wa syarril masa'i wa syarril qada'i wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha wa awsatahu najaha wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa wa amalan saliha wa farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik wansyur 'alaina min rahmatik wamnun 'alaina bil hifdzi wal fahmi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'adah. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi ata'ika bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salat abdin qallat hilatuhu wa Rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fa farij anna ma nahnu fihi. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Bil akhas sadhâjâna para kiai, para kiai, ma' kaè sadhâjâna para guru ngajhi, sadhâjâ para ustad, ibu nyai, tor jhughân ustadzah, langkong-langkong sè nètènè, sodhi nètènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, tor jhughân dâ' ka sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Ca-kanca tor tan-tarètan sè aktif, sè aktif selalu aparèng bhântowanèpon kaangghuy memperluas pancaran Qauliyah 371, saè sè èpancar ulang melalui frekuensi-frekuensi 2 meteran. Saè dâri Orari atau dâri Rapi, saè sè èpancar ulang melalui RPO Angkasa. Angkasa 1, Angkasa 2, Angkasa 3. Alhamdulillah. Mangkèn RPO ampon la, sajân tambah bânnya'. Terutama dari Angkasa 1, 2, dan 3, sè ampon jhughân alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ketiga-tiganya RPO panèka ampon la terbentuk organisasi. Terbentuk organisasi sè ka'imma bisa panjhennengngan sè bergabung di ketiga-tiganya RPO kasebbhut, dari Angkasa 1, Angkasa 2, Angkasa 3. Panjhennengngan bisa ngèrèng atau bisa aghi-pangghi setiap bulân kalabân terbentuknya organisasi, along-polong setiap bulân, pastè bisa, ca-kanca bisa nalè'è persatuanna, ta' ghun coma kalabân tapangghi sowara, tapè insyaallah bisa tapangghi ropa. Tor jhughân ampon dari ketiga-tiganya RPO ka'ènto ampon la bâdâ grup WA-èpon. Di manabi bâdâ ca-kanca sè agabung bâdâ neng è ketiga-tiganya RPO kasebbhut, panjhennengngan bisa maso'aghi nama WA-èpon panjhennengngan dâ' ka grup kasebbhut melalui admin tertentu, melalui admin sè ampon ètantowaghi. Saè sè melalui RPO Angkasa 1, è frekuensi 14639, atau RPO 2, Angkasa 2, 14747, atau bâdâ neng RPO Angkasa 3, 14757, manabi ta' obâ frekuensinya, 757. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ sè aparèng bhântowan melalui FM radio atau melalui channel 290 Santrios Sumekar, tor jhughân sè abhânto secara langsung melalui pengeras-pengeras suara, saè dari masjid atau dari musholla atau laèn-laènnèpon, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân dâ' ka sadhâjâ operatorèpon ngatorraghi sakalangkong jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâr-mandhâr sadhâjâna padâ kèngèng bâlessan sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân tamba barokah, sajân tamba tekka hajat dâ' ka sadhâjâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Manabi setiap arè kaulâ bân panjhennengngan èajhâk dâri tello' ajhâghân, mon èrassa'aghi katon ta' narèma karana lo-malolo sè èajhâkaghi nèka ghun-pagghun, berarti kaulâ bân panjhennengngan manabi sabbhâr, tettep narèmana tor tettep ngamallaghina. Pola panèka lan-jhâlân sè semma' kaangghuy nyatana manabi dhân kaulâ bhâkal kèngènga karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi tettep bisaos jhâ' bâ-obâ. Dhâri ponapa sè jhâ' lakar dhâddhi ajhâghân tor èamallaghi, ajhâghân pertama ngèrèng mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Ngèrèng mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah, tor jhughân karna nè'mat sè ta' ghâ'-bâghâ', ngèrèng sadhâjâna sami-sami jhughân maongghuwâ asokkor dâ' ka Allah. Pas sè nomer tello', èajhâk dân kaulâ polè ngèrèng mabhendherra, mateppa'a, maessaha sabâdâna hal pangabdhiyân dâ' ka Allah, mabhendherra, mateppa'a sadhâjâ pola tèngka è dhâlem kaodi'ân panèka sè ta' lopot sadhâjâna manabi aghumantong tor nyandhâr dâ' ka sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân siap kaulâ bân panjhennengngan mowangè samacemma bentuk-bentuk kabudhuwân panèka. Kalabân berusaha sè samangat. Jhâ' kodhu samangat. Karna sè bânnya' mangghi'i ponapa sè èsarè kaulâ bân panjhennengngan lan-jhâlân kèngèngnga karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka jhât èghântongngaghi. Allah adhâbuwâghi bhâkal aparèngnga petunjuk tor pètodhuna Allah dâ' ka orèng-orèng sè samangat, sè ta' patah harapan, ta' putus harapan, sè ta' muknit, sè ta' pegghâ' pangarep dâri rahmat Allah. Liqaulihi ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." "Walladzina jahadu fina," orèng sè bersungguh-sungguh è dhâlem nyarè lan-jhâlânna Allah, è dhâlem nyarè jhâlânna rahmat Allah, è dhâlem nyarè jhâlânna bellâssa Allah, è dhâlem nyarè jhâlânna partolonganna Allah, è dhâlem nyarè parjhâlânna petunjukna Allah, è dhâlem nyarè jhâlânna napa? Partolongan-partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala bhâkal aparèngnga petunjukna è ka'imma dhâggi' lan-jhâlân sè bhâkal èlalui kaulâ bân panjhennengngan. Allah bhâkal aparèngnga penjelasan sè ceppetta ka kaulâ bân panjhennengngan. Dengan catatan, asal kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' putus asa. Torè semangat, semangat, semangat. Semangat. Dorongan semangat nè, tarètan sadhâjâ. Jhât è sa'at-sa'at kaulâ bân panjhennengngan nèka mangghi'i korang ngeppas, mangghi'i korang saè, mangghi'i korang nyaman. Jhât ghudhâna kita orèng sè semangat ghânèka. Ya, ghudhâna ya ta' semangat nèka. Ghudhâna nè ta' semangat. Dhâddhi, dhâri ketiga-tiganya ponapa sè èajhâkkaghi setiap pagi, Qouliyah 371 ngajhâk dâ' ka dhâng kaulâ sadhâjâ, mandhâr-mandhâr parèngna mampu sesuai mandhâr jhughân tabhârengnga kalabân Allah aparèngnga partolonganna sè ta' ghâ'-pegghâ' salalu nyo'on partolongan dâ' ka Ghustè Allah. Mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ okoran odi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bahwa tanpa pertolongan Allah, segalanya ta' kèra bhâkal dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan. Walaupun sekowat-kowatta kaulâ bân panjhennengngan berusaha, tanpa kalabân pertolongan Allah, ta' mungkin ponapa sè bhâkal tèbâ attas sè èarep kaulâ bân panjhennengngan arebbhâghi ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pencinta pendengar Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Mon pangajiân sabellunna bâdâ rèng alèm ta' ètanyaè, bâdâ èlmo ta' èamallaghi, bâdâ pendapat ta' ètarèma. Jhughân bâdâ polè tan-tarètan sadhâjâ, termasuk hal sè sepertina korang ghuna nè, sepertina korang manfaat, korang ghuna. Jadi ta' parlo kaulâ bân panjhennengngan sibuk bi' hal nèka. Napa? "Wa silahun la yusta'malu. Wa silahun la yusta'malu." Bân senjata tapè ta' èangghuy. Dhâddhi ngobu sanjhâta kèng ta' nèng ngangghuy. Nèka ya napa? Jhâ' rèng sanjhâta nèka bâgiyân dhâri alat ajâgâ kaamananna abâ', alat ajâgâ kaamananna abâ'. Ternyata sè èghâbây napa? Sè èghâbây sanjhâta justru sesuatu sè lakar nyapa ta' nèng èghuna'aghi. Ta' nèng èghuna'aghi. Tor jhughân ta' parlo ngobu sanjhâta bagi kaulâ bân panjhennengngan odi' nèng è dhaèra sè aman. Kènga' Indonesia nèka angghep kita odi' nèng è naghârâ nèka odi' nèng è naghârâ sè aman. Ya, soal bâdâ aman ta' amanna pastè bâdâ, ta' osa sampè' ka lèbâr naghârâ, ma'. Ta' osa lèbâr naghârâ. Lèbâr rumah tangga bisaos, saponapa lèbâr rumah tangga. Bânnya' parsoalan-parsoalan sè ta' marè. Bânnya' parsoalan-parsoalan sè ta' marè. Nauzubillah, nauzubillah min dzalik. Mon bâdâ atanya manabi ngobu samacemma ghulu bân kerrès kadhi ponapa, ma'? Lah, nèka kaulâ ta' onèng sè ajâwâbhâ. Sabâb sabâgiyân orèng sè andi' kaparcajâ'ân dâ' ka hal nèka. Salaèn walaupun kerrès atabâ ghulu ta' bisa èpangerra' pao, ta' bisa èpangerra' pao. Coma can sè meyakini bahwa kerrès nèka ghâdhuwân napa? Ghâdhuwân khasiat. Nah, ghâdhuwân khasiat. Can bâdâ khasiatta bisa manondhung moso. Èngghi kor jhâ' amosowan. Mon amosowan dâ' korang kerrès sama. Bisa madâteng rejekkè. Èngghi, madâteng rejekkè. Kor sampèyan ausaha. Maka ju'-toju', ma'. Makè kerrès sè mo sè èbukka'è pobuwâ, èbukka'è pobuwâ. Ta' kèra dâteng rejekkè mon ta' ausaha. Pas sè nomer tello', ca'an bâdâ kalabân andi' kerrès, andi' ghulu. Bisa andi' pangkat, bisa andi' pangkat. Apa, mbah, bisa andi' pangkat? Èngghi korè bellè, ma'. Korè bellè. Nyalonnaghi kalèbun. Èngghi korè bellè. Mon ta' èpèlè, mon ta' èpèlè, makè kerrès bân ghulu'en, ampon anyama kerrès apa bân ghulu apa, pagghun iyâ kala, ma'. Mon ta' èpèlè. Sè dhâddhi bupati sanèka kèya. Sami. Tarètan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi sesuatu sè lakar ta' bisa èangghuy. Nah, iyâ jhâ' angghuy senjata, tapè ta' èangghuy. Maksudnya kita bâdâ odi' nèng è dhaèra sè aman. Kaulâ bân sampèyan odi' nèng è dhaèra sè aman, napa ngangghuy senjata? Anapa ngangghuy senjata? Mon cè' la odi' bâdâ nèng è sè aman. Kecuali kaulâ bân sampèyan cè' ta' aman, odi' nèng è dhaèra sè ta' aman. Mon ghun sampèyan mellè arghâna, ma', atau mellè khasiat tao, ma', kan bâdâ orèng dhâri sangkèng parcajâna ka nèka. Ka sabâb-sabâb sè mauhum istilahna. Sabâb-sabâb mauhum. Dan sabâb nèka cem-macem, ma'. Dan sabâb nèka bâdâ cem-macem, can macem tello'. Bâdâ sabâb sè muhaqqaqun. Sabâb muhaqqaq. Sabâb sè nyata. Ènyata'aghi. Akadhi adhâ'âr. Adhâ'âr nèka kan nyata. Mon adhâ'âr nèka pada umumma orèng ngarassa'aghi mon la adhâ'âr nèka sesuai kalabân kabhutowan, ya kenyang. Kenyang. Ya, mon ta' adhâ'âr, ya ta' kenyang. Nèka muhaqqaq nyata. Dhâddhi sabâb, sabâb, ya, mon polana sè aghâbây sabâb, ya Pangèran, Pak. Sè kaè sabâb nèka kan Allah. Sakè' sabâb, ya Allah, bisa jadi orèng ngakan malolo, ngakan terros-terrosan ta' ghellem endâ' nyang-kennyang. Ini Allah sè ngator. Coma pada umumma, dhâ'ârân nèka mengenyangkan. Dhâ'ârân nèka mengenyangkan. Nèka tan-tarètan sadhâjâ, nèka muhaqqaqnya. Bâdâ tarètan sadhâjâ, sabâb nèka madhnun. Dugaan, dugaan. Dhâddhi lèbât kata-kata madhnun, sangkaan nèka bisa uji coba, uji coba, tajribiyah. Nah, bisa uji coba. Nèka jhughân, napa nyamana, termasuk sabâb jhughân. Ya Allah kabbhi sè nantowaghi. Akadhi ponapa contona? Akadhiyâ èlmo kedokteran. Èlmo kedokteran nèka èlmo sè ta' pastè. Èlmo sè ta' pastè èlmo kedokteran nèka. Èlmo kedokteran èlmo ta' pastè. Dhâddhi, walaupun dokter spesialis pun, ahlinya sudah di sèttong bidang, umpamana ahli penyakit dalam, ahli penyakit saraf, ahli, nèka ta' bângal nantowaghi, Ma'. Nantowaghi harus dengan ilmunya bisa sembuh, oh, ta' bisa. Pastè uji coba kabbhi, tes-tes pagghun kabbhi. Dhâddhi mon obat rèya, ya coba ghâllu, bisa menyembuhkan. Bânnè pas langsung pas bisa menyembuhkan. Bhâreng napa? Madhnun, sangkaan, sangkaan. Coma, mon muhaqqaqun, mon muhaqqaq nèka, kebenarannya bân, napa nyamana, kabhendherranna bân kasala'anna, muhaqqaq nèka bânnya'an bhendherra. Bânnya'an bhendherra. Bisa dikatakan 99% benar, mesti muhaqqaq nèka bahwa makanan itu mengenyangkan. Nah, dhâ'âr nèka jhughân ngennyangin. Nah, anapun ilmu kedokteran nèka perbandinganna antarana benar dan tidaknya, panèka bânnya'an kebenarannya. Mangkana èkoca'aghi sabâb madhnun, sabâb sangkaan. Sabâb sangkaan nèka sabâb sè mon bânnya' condong ka kebenaran tèmbhâng daripada kebohongan, tèmbhâng daripada ketidakbenaran. Dhâddhi ilmu dokter nèka ilmu sè bânnya'an bhendherra tèmbhâng bân ta' bhendher. Ya bâdâ kèya ta' bhendher. Jhâ' makhluk, Ma'. È dimma bâdâ makhluk samporna? Tadâ'. Lebbi-lebbi sabâb mauhum. Lebbi-lebbi sababun mauhumun. Sabâb mauhum. Sabâb mauhum ghânèka akadhi sampèyan sè parcajâ mon bhârâng antik berkhasiat. Bhârâng antik berkhasiat sesuai kepercayaanna sampèyan ka penciptanya, ka tokang ghâbâyya. Bahwa sè aghâbây lambâ' mandhi. Mandhi. Bahwa keris ini keris mandhi. Ghulu ini ghulu mandhi. Tetapi jhâ' rèng kamandhinanna ampon la bâjâ èjhuwâl, Ma'. Kamandhinanna ampon la dijual belikan. Dhâddhi padâ ta' mandhi kèya, Ma'. Sè lambâ' mandhi karna ta' dijual belikan. Sè lambâ' ta' dijual belikan. Pas jhughân sè nganggit. Oh, mon lambâ' carètana ghi' carètana. Bâdâ ahli kerrès nè aghâbây ghuy tanang, Ma'. Dâ'remma ghuy tanang, èsèt-pèsèt ghuy tanang nè, èrèken teppong, èrèken cellot, ècèta' ghuy tanang apa, èpelkot, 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 pelkot. Ghi' jhâ' rèng lambâ', rèng konana nèka semma'an ka Pangèran nèka kalabân riyadhah, Ma'. Semma'an ka Pangèran nèka kalabân apa ghi? Kalabân nahan nafso maksodda. Kalabân merrangè nafso. Dhâddhi rèng konana nèka terro napa bhâi, Ma'. Nèka ta' pas kodhu tekka terro napa bhâi. Nèka rèng kona, rèng zaman kona ghi' sanèka lambâ'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, kadhi napa ongghuna manabi sabâb-sabâb sè lèbât dâri bhârâng-bhârâng antik kasebbhut? Panèka sabâbbhâ nyamana mauhumun, laèn bân madhnunun. Mon madhnunun condong bânnya' ka bhendher. Condong bânnya' ka bhendher, ka teppa' maksodda, daripada sala. Bânnya'an dâ' ka teppa' kabhendherran daripada kasalahan. Anapun mauhum sabhâligghâ, bânnya'an sè sala daripada sè bhendher. Bânnya'an sè sala daripada sè bhendher. Dhâddhi, ya, la ta' osa ra la. Ta' osa. Pola teppa' ka dhâbu nèka, silahun la yusta'malu. Senjata sè jhâ' ta' nèng ngangghuy. Napa polè kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ nèng è daerah sè lakar daerah aman. Ter-mandhâr tetteppa kaulâ bân panjhennengngan odi' nèng è daerah, odi' nèng è naghârâ sè aman, odi' nèng è daerah sè aman, sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaulâ jhughân mondhut satengnga jam polè. Karna sakonè' kaulâ ta' nyaman, anu, cèpo' kettè' bâlâng. Pas sè nomer saterrossa polè jhughân bâdâ, "Wa masjidun la yusholla fihi." Allah. Nèka polè. Termasuk adya'ul asya', termasuk sesuatu sè korang ghuna, sèttong-sèttong sè korang ghuna, angghep èwang-buwang, adâ' artè. Mon masjid ta' èsoladi. Masjid ta' èsoladi. Abângon masjid, tapi ternyata masjid nèka ta' èsoladi. Paèghâbây napa mon ta' èsoladi? Ta' tao. Masjid ta' èsoladi. Padahal ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-masajidu buyutul muttaqin," ca'èpon Kanjeng Nabi. Masjid panèka dhâlem-dhâlemma orèng-orèng sè tako' ka Allah. Dhiyâ andi' artè orèng sè sajân tako' ka Allah, sajân pernah neng masjid. Orèng sè tako'-tako' ka Allah, orèng sè sajân pernah neng masjid. Sapa orèng sè pernah neng masjid? Pernah adzikir, pernah asholat, pernah ibadah, pernah adzikir, pernah asholat, pernah ibadah neng masjid panèka, mangkana orèng panèka bisa ènyata'aghi, bisa èsaksèyaghi bahwa orèng panèka orèng sè tako' ongghu dâ' ka Ghustè Allah. Wa qad dhaminallahu liman kanat buyutuhumul masajida birruhi warrahah wal jawaz 'alas sirat wan najah minan nar ila ridwanir Rabb tabaraka wa ta'ala. Bân pas ongghu-ongghu nangghung pasèra Allah Ta'ala liman kanat, andi' orèng kanat sè bâdâ buyutuhum apa compo'na sè orèng al-masajid panèka masjid. Nangghung birruhi kalabân rahmat warrahati bân kasennengngan, kaamanan, katentraman, wal jawazi bân lèbât, 'alas sirati attas tètè, salamet è attas tètè, wan najat bân salamet minan nari dâri apoy naraka. Ila ridwani ta'ala, sampè' mangghi'i karidhoanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon orèng pernah neng masjid, iyâ, mon andi' bâktona alako, alako, ma'. Bâktona bâdâ è tegghâl, iyâ, ka tegghâl ghâllu. Dhâggi' dâteng dâri tegghâl, marè istirahat è compo', marè istirahat neng è roma, torè pas palèman. Dâ' kamma, kita rèng tako' ka masjid. Mangkana kaulâ lèbât Qauliyah 371, nyo'on dâ' ka sadhâjâna para takmir-takmir masjid, terutama masjid yang mereli Qauliyah 371 ka'ènto. Kaulâ mengharap tor nyo'on torè masjiddhâ jhâ' kancèng, masjiddhâ jhâ' kancèng. Iyâ, maksodda jhâ' ghembo' rowa. Parkara èkancèng, ètotop karena menjaga keamanan masjid dari kotoran-kotoran bân semacamnya, itu boleh jadi tidak ada masalah. Jadi, jhâ' kancèng masjid. Jadi, orèng sopajâ bisa ongghu-ongghu bisa amanfaataghi, ongghu-ongghu bisa aghuna'aghi dâ' ka masjid nèka. Ghi terutama pola bâdâ orèng sè nyamana la buyutul muttaqin, Pak. Buyutul muttaqin. Al-masajidu buyutul muttaqin. Masjid panèka dâlem-dâlemma orèng tako' ka Allah. Kata-kata dâlem orèng tako' ka Allah, bilâ bhâi orèng sè tako' nèka palèman ka masjid. Masjid nèka tempat palèbâdhânna orèng-orèng sè tako' ka Allah. Anapon compo' biyasa, rasa tempat paistirahadhân. Tempat paistirahadhân. Samponna dâri kerja, kita istirahat sejenak. Nah, ghi' man biyasa compo' adhâ'âr, ghi' adhâ'âr. Baru setelah itu pulanglah ka kamar, ka masjid. Kaulâ bân panjhennengngan koca' orèng-orèng tako' ka Allah. Jhâreng ghi' ta' berjamaah ka masjid, ya. Masjid nèka bânnè ghun kadhâng-kadhâng berjamaah, ma' compo'. Masa Kanjeng Nabi adhâbu buyutul muttaqin, tempat berjamaah orèng tako', kan? Buyutul muttaqin, dâlem orèng tako' ka Allah. Karena masjid panèka bânnè ghun coma kaangghuy sholat berjamaah, bânnè kaangghuy sholat Jumat, bânnè kaangghuy sholat berjamaah, ta' ghun coma bânnè, ta' coma kaangghuy sholat Jumat. Masjid panèka jhughân èghâbâyâ compo'na rèng tako'. Èghâbâyâ compo'na rèng tako' ka Allah. Dhâddhi, pola orèng sè tako' ka Allah sè maso' ka masjid, ta' kèra nè-ma'anè, ta' kèra bân-sorombân, ta' kèra dhân-bâdhân, ta' kèra aghâbây masalah. Dhâddhi, mon aghâbây masalah è masjid, berarti bânnè rèng tako' ka Allah nyama. Jhâ' molè ka masjid. Aghâbây kotoran neng è masjid, bânnè rèng tako' ka Allah nyamana. Jhâ' molè ka masjid. Aghâbây ngèr-ngèr è masjid, jhâ' molè ka masjid. Karena napa? Karena aghâbây karosakan è masjid. Karena berarti nèka bânnè rèng tako' ka Allah. Mon betul-betul orèng tako' ka Allah, palèbân ka masjid, aman masjid nèka. Aman masjid nèka. Aman masjid nèka. Dhâddhi, mon orèng tako' ka Allah, palèman ongghu karena katakwaanna dâ' ka masjid, aman masjid nèka. Karena mon masjid mon èjâgâ bi' orèng-orèng sè tako', pastè aman masjid nèka. Dhâddhi, mon kadhâng-kadhâng bâdâ masjid ta' aman, termasuk masjid sè èkancèng. Masjid èkancèng nèka masjid ta' aman nyamana. Justru masjid sè aman nèka masjid sè èbukka'è, sè ta' ètotop, sè ta' èkanci, sè ta' èkunci, sè ta' ègembok. Mon sè ègembok, aro masjid ta' aman. Arapa? Kan berarti lingkungan daripada masjid itu orang-orang yang kurang takut kepada Allah. Berarti dhâddhi persaksian mon bâdâ masjid. Masjid itu ta' èkancèng, ta' èkabukka', kecuali berjamaah buru èbukka'. Bâdâ ta' bebas, kita kan bebas. Masjid nèka kennengnganna kapan saja kaulâ bân panjhennengngan kan bebas. Dhâddhi mon bâdâ masjid èkunci, berarti lingkungan di masjid nèka ta' aman. Berarti lingkungan masjid itu tidak aman. Ta' aman, dhâddhi termasuk ka ta' aman. Dhâddhi, kaulâ melalui khusus masjid-masjid sè memancarluaskan Qauliyah 371, kaulâ nyo'on dâ' ka takmir masjidèpon atau remaja masjidnya, sopajâ masjid panèka dibuka bebas. Maksudnya, soal ètotop, èkancèng rapet, asalkan tidak digembok, maksudnya bisa dibuka bi' orèng-orèng sè aghuna'aghi masjid nèka. Nah, itulah tidak jadi masalah. Karena kadhâng jâgâ tako' bâdâ ngarbu, tako' bâdâ napa, kotoran-kotoran maso' masjid, ditotop masjid nèka. Tapi bukan digembok. Maksudnya, èbukka' sareng sapa sè bisa, sè kaghuna'aghi ka masjid panèka bisa. Nah, itulah masjid bagus, nyaman masjid. Sèrèng bhâdhi nèka ma' bâdâ masjid. Bâdâ masjid èkancèng. Ta' koro-koro mangkèn nèka. Masjid ècèng-kancèng, ècèng-kancèng, merasakan iman. Sè merasakan iman sapa? Èngghi kè jhâ' ollèna mal-amal, ollèna mal-amal bhân arè man iman. Bâh, justru ma' arè sajân tamba peddhâng amal orèng sè aberri'. Malè tandhâ sampè' sajân tamba peddhâng amal orèng sè aparèng rowa. Jhâ' mon nyata-nyata obâng sè sabâdâ masjid nèka, betul-betul masjid nèka dipergunakan bilâ kapan saja. Bilâ èangghuy jhân apa bisaos. Jhâ' cèng-kancèng masjid, totop biyasa, parapet, krekek. Nah, tapè sawaktu-waktu bâdâ orèng sè mau iktikaf è dâlem, bukka' krek, bisa bukka' polè. Nèka, mon èpakè kunci. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati, itu kan mon pas bâdâ masjid ta' èbhâjângin, termasuk ta' i'tikafèn, masjid tadâ' dzikiran. Nah, nèka. Moga-moga dhâddhiyâ manfaat, moga-moga dhâddhiyâ barokah. Tor jhughân moga-moga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para pencinta, para pendengar Kuliah 371, sami-sami padâ kèngènga kamanfaatanna sadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Jadi mangkèn cè' sèyang, cè' abâna mangkèn. Mangkèn nè mon jam WIB 3.40, 6.40, 6.40 ghi. Mangkèn mon kal istiwa nè la 7.30, mah. Cè' abâna. Di, makè ngajhi nèka ampon la car-kalacèr orèng nè, Pak. Makè sè ngajhi nèka orèng la car-kalacèr nè, Pak. Ontong ghi bâdâ kontekna mangkèn bisa, mon sè ngajhi ongghu pola bisa sambi ka tegghâl pola, polana. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, polè ampon la bânnya'na RPO sektor utara. Panèka ampon la bânnya' laèn bento'na dâri, napa, bâdâ RPO Maharani. Oh, RPO Maharani sè bâdâ neng kawasan, apa nèka, kawasan Prenduan apa kawasan Pragaan apa? Napa jhughân neng kawasan Pasongsongan. Bisa memancarkan melalui daerah-daerah tersebut. Ya, kadhi Angkasa 1, Angkasa 2, Angkasa 3 nèka berdekatan nih. Angkasa 1, Angkasa 2 nèka semma'. Nah, cuman Angkasa 3 nèka bâk jhâuwân sakonè' kaangghuy wilayah selatan juga nèka. Bahkan di bâri'in kaulâ sempat memantau, bâdâ sè memantauaghi bânnè kaulâ. Neng è daerah kamma, daerah Probolinggo Timur. Daerah Probolinggo Timur, è daerah Probolinggo Timur, sekitaran neng è Pasar Ngopa'. Neng è daerah Pasar Ngopa', insyaallah dâri nèka. Napa? Angkasa 3 nèka bisa dipantau kassa' melalui Super Stick. Oke. Angkasa 3 bisa dipantau kassa' neng kalabân Super Stick. Tan-tarètan sadhâjâ, pokokna la tambâna kaghâmpangan, lebbi-lebbi ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan kèngèng èlmo. Mandhâr-mandhâr ta' ghun coma ollèya ghâmpang, bâli' mandhâr dhâddhiyâ ghuna tor manfaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Coma saka'ènto kamampowan dhân kaulâ untuk pagi mangkèn, dhân mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è laèn bâkto lagghu' bân saterrossa, dhân kaulâ bisa nambâi bâkto ka lebbi abânan polè, sampè' target 1 jam. Moghâ-moghâ sadhâjâna èparèngana kasèhadhân, moghâ-moghâ sadhâjâna èparèngana kaberkahan, kabarokahan, moghâ-moghâ parèngana lanjhâng omor, barokah omor, rejekkè mora, tor jhughân rejekkè barokah, lancar usaha, tor jhughân moghâ-moghâ èparèngana salamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Pencinta pendengar Qauliyah 371, saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, moghâ dhâddhi manfaat tor barokah, sala lopot korang lebbina nyo'on sapora. أسعدنا الله وإياكم بطاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandal, sandal taporop, sandal taporop, jhâ' rebbhu'ân. Minta tolong, Pak, sandal jhâ' pataporopân, Pak, ma'lè biris. Dilèngsèr, kon cècèr. Iyâ, tuh, Pak. Dan le Alèng. Anu gini ya. Bânnè caprèng. Halo. Nah, nèka sèra nèka ghâdhuwân, anu, tas cècèr nèka, mata'è kasaong. Lèngsèr. Dilèngsèr roko' opèt taporop. Nah, mon opèt kalau cocok. Nah, lèngsèr èlang sandalla. Nah. Algoro ka bisa nyono, Pak Opèt. Ih, pokok ta' mabuk, mon mabuk enta. Wer. Woi. RPO Angkasa 2 ta' matè. Wer. Apa? Coba nèsèr. Oh, arèya yang subur. Iyâ. Betul, ghântè. Bo, Ka', bân engko' sè kemma jârèya, Ka', yang subur. Engko' sè biyasa, arapa aobâ polè, la? Oh, iyâ, enjâ'. Anu, ro. Lèngsèr rajâ. Ko' ta' kancèng polè, wa, Ka'. Ka' yang subur. Algoro ka nyono, Pak Lèngsèr ka molja. Ro mèrengngaghi kèya, mè' ollè manfaat. Tong-ontongan, parkara ta' kancèng polè, dhu bârâmma'a. Jhâ' kabhâghusân ghântè. Iyâ. Iyâ, jârèya, anu, napa orèng ghi' ka salon, ma' ghârudhu'. Pak, mon jhughâ loudspeaker engko' ghi'. Ta' osa mixer, jâ. Kontrol la jârèya engko', mon ta' tang-karètang. Iyâ. Iyâ, bilâ-bilâ. Mon bâ'na sempat dâ' enjâ, wa. Soro rangkayaghi, ghântè. Iyâ, iyâ. Sè nyaman ngodhi'âna rowa pas odi', wa. Pas pèkkèr attas kan bânnya' la, salonna polè. Iyâ, mè' mèyarsa'aghi sè bâdâ è sabâ, sè sambi alako, mè' mèyarsa'aghi kèya, wa. Bânnya' manfaatta polana ghântè. Nah, iyâ, dhâddhi, jâdiyâ bâ'na tamba terkenal, Ka' Yang Subur. Iyâ, teppa'. Yang hidupnya di Rumbia Timur, begitu ghântè. Bapak, Pak Lengser, Albarokah Pak Lengser. Kakak yang subur. Iyâ, bâli, Ser. Lengser, yâ. Manding. Oh, bengkona Lengser manding. Ca'na saè mè' nèng anu, è lu'-ghulu'. Kelu-kulu gantus. Oke, Wan. Ngèrèng kaator polè. Saka'dinto Albarokah ghântè. Kènè' ka' bânnya' sè sèlang tambu nèka. Bânnya' sè sèlang tambu awèk-kowèkan gitu, gantus. Berarti kaulâ ka Angkasa 2 nyaman. Kaulâ ghi' ta' onèng program nèka, namong andi' Angkasa 1 ka'dinto, ghântè. Duha, sehat duha. Ghi, teppa'. Cocok. Syadu ha'a ambu ghâllu jhâ' tek-kontekan. Assalamualaikum, Cariu. Ngèrèng-ngèrèng kator Syadu ha'a. Mangkèn bâktona sholat duha. Bang Faruk, bâdâ Bang Faruk. Faruk, Bang Faruk. Ajel, lanjut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma' lambat, bân, Kir. Budi dopot. Sambi, iya, iya. Dengan di speaker bâdâ è attas. Ya, pamarè kalau jawab. Mangko' mènta kaènè dimma? Satu, dua. Nyaman, Jo, nyaman, Jo. Coba beta tong. Bâdâ kamma? Bâdâ kamma, sampèyan? Nyaman ka kanto. Nyaman, kanti. Saè, saè, Pak Tejo, saè. Wah, mon bâdâ è kandhâng, sip. Tejo molè lambâ', kor. Kandhâng, Yan. Sapè nabra'na ka ano. Nyaman, nyaman. Pèdèn, pèdèn, ano. Pangontek. Kandhâng apa sè nganten kèya? Saè nabra'na kontek. Ajâm, ajâm. Bilâ nyabâ ajâm, kontekka èodi'i, bilâ panèn èpatè'è. Oh, tapè anu coba ya, tahan deh ya. Enten, ku tèngghi ghânèka. Ghânèka jhemmèrraghi, tako' mè' bâdâ patè'-patè' kassa'. Dhâddhi kaèdhing è romana bâsa tèmbhâi. Mon bâdâ nyè-monyèyan anè, èntarè. Èngghi teppa' rèng engko' lèngghi sè mandhi ngangghuy nyè-monyèyan, kè ngangghuy anu, ta' ngangghuy kontèng, tabu kontèng ngangghuy radio kassa' non stop. Ten mon radio bâdâ, kè, engko' ngèdingngaghi monyèna pètèn, kassa'. Kan bânnya' patè', kassa'. Marè rèdhâghi ka compo' mon anu, dhâggi' amonyè ka èntarè, Pak, ghi. Ghi kan semma' olèng 50 meter. Ghi, ghi, masih bâdâ sarana toto' nèko, Bro, Li. Abiar. Toto' sakè'. Iyâ, jhâ' teppa' ghulâ bâdâ ghulâ, bâri' kèyan. Atèng-bhintèng kèrè kembuli pon ta' enga' pocet orèngnga. Oke, lako sakè' ghânèka. Bâri' naèng, ghi, bro, ghulâ. Firman sakè', ghi. Buru nelpon ghulâ, Fir. Komat polè malem kol 2, Jan. Iyâ, Kak. Kol 2 malem komat polè, Jan. Nelpon ghulâ, buru. Tapè nyaman, pon. Alhamdulillah, nelpon ka ghulâ, buru. Saè, pon, ya. Oh, ngghi, ngghi, tèghel ghâmpang. Ghi nyerepowaghi lagi, nyerèng. Posisi sè tadâ' acara, marè salat Isya mangkat, dâ' bârâ' molè nambu bhâi partellon gendhing. Onèng mungkin mon malem nèka, Pak, tahlilan kala èlo'an è tèngghina, tèngghina ghulâ nèka. Malem. Begitu bâri', lalabât bâri'. Oke, oke. Di laèn bâkto bilâ pon acara bebas, tadâ' acara, tadâ' kompolan, tadâ' kifayah. Telpon, Pak, tarè mangkat. Nah, nèka main sambi, Pak, begitu. Oke, oke, ngghi, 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 sip. Nyaman kan ini kan? Ta' komat kan? Nyaman. Oh, terus kan sangaken, yo, bawa polè kan, sampèyan polè sero korang ka dimpan. Bukka' polè, bro, Pak. Korang ka dimpan. Ini mau dicek ke saya pasti ka ghulâ, belian ghulâ korang kok korang. Kèng, Pak, korang dulu, Pak Mat, kan. Bener, anèka bener ngoca' korang buka apa? Ipon niku. Nyaman mangkèn, pon meluap. Pon, ngèrèng, pon, ngator. Ngèrèng dilanjut, agèsèr ka 4.10.